Imam Putra yang mengadam Satria Pringgandani, ya Satria Pringgandani. Dirasa diri yang begini Gatot Kaca tibang sehari dua hari ini mau baju minjem, ini mau minjem. Kalau kata tukang rebah mengapa korek sih? Lagi kali Gatot Kaca minjem nanti saya pan mau disewa, yang penting masalah ada harganya dewa teater. Mau cara minggu, mau cara hari, mau cara jam, mau cara detik, wah nggak dibayar. Kali sewa menanti takut keburu kontrak dan kontrak. Eyang tentu lebih tahu daripada Gatot Kaca. Gatot Kaca bisa pakai baju Dodo Antakusuma ini teh sebagai pembungkus dari apa sebab Gatot Kaca digodong di kawah chandra di muka, dicampur aksara pak hingga mencapai 7 rupa aksara pak, dicampur emas inten jumanten, dibungkus pakai baju Dodo Antakusuma. Bagaimana kira-kira kalau itu baju dilepas? Lagi selama Gatot Kaca dikasih baju Antakusuma belum pernah ini baju terbuka. Kejadian sekarang dibuka sama aja Gatot Kaca bakal kehilangan nyawa. Gatot Kaca bakal gugur, maaf ya. Lebih baik Gatot Kaca disuruh perang melawan ribuan musuh, jutaan musuh, membela kayangan jagat Suralaya daripada baju ini dibuka. Wah, jadi mau dikasih, maaf ya, maaf. Kalau gitu bakal dipaksa pada diri ya. Hah? Sebab Gatot Kaca udah gak ngargain deh, bukan gak ngargain, tapi demi nyawa Gatot Kaca. Kalau gitu boleh dipaksa pada Batara yang coba nggak coba. Gatot Kaca melawan Batara Yama. Man bagai malu ya, kayak lagi di mana? Lagi bukan salah Batara Yama, ini mah salah pimpinan. Gatot Kaca dikasih gelar jagonya dewa, Batara Yama biar tukang nyabut umur dewa. Dia coba kalau lawan jagonya. Balik ini mah, terus nggak balikin bayaran ini juga separuh. Harapan udah habis ini tipis. Mana habis berai, mana besok berai lagi, mana bayaran besok baru. Sampai yang baru ngikut. Oh iya, apa-apa dasar nongkrongnya bareng ini utangin utang, bayaran pajak utangin beda. Ampura ini waduh. Nggak disangka saya kudu kagak kuat melawan Gatot Kaca, Gatot Kaca, la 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 la. Keleh kan? Udah mau? Angkat kaki sebelah. Terus lo. Kalau lagi inget lagu itu kayak ngangkat kaki pulang. Duduk. Coba dia udah gak kuat mau diapain? Kalau dipaksain dia mau udah gak kuat. Boro-boro Batara Yama kan udah gak kuat mah sama itu kuat dijatreng dari tempat ibu. Gara-gara gak kuat. Itu kan emang gak kuat lagi colak-colak dari sore. Ngeganggu di tidur. Dari sonanya menanggu. Ada lagi aja makanya. Tiba lu basah-basahin. Basahin apanya? Coba deh. Tombak doang yang gede. Tarik mundur pasukan para dewa. Kasih tahu Eyang Panji Maradang gak bakal balik sebelum baju Dedet Antakusuma ke bawah kekayangan jagat Suralaya. Jadi maksudnya Eyang mau minta bantuan sama Pandawa. Berarti mau terus ya. Eyang mau minta bantuan sama Arjuna, Eyang mau menerus. Bilangin mau balik dulu. Balik dulu ya. Nanti jadi penyakit. Is. Kalau udah hasil mah ayo be. Sebab sebelum hasil kita udah balik, bisa jadi penasaran. Dah. Kan kalau belum hasil mah tidur gak belas. Nonton TV dasar. Yang pikirannya alasannya jarak kemana lagi. Dah. Nonton bola apa baru 5 menit udah kayak dua. Mana yang mentak jadi resep. Lagi sewot dan tambah sewot kita. Dah. Ini jadi yang mau menemui Arjuna Satria Penengah Pandawa nggak terkaca kalau bukan nama Arjuna mau tahu. Pak ini teh udah malam is. Wayang dari zaman dulu juga jam 5 baru berhenti. Kagak ada yang nama cerita wayang jam 2 berhenti. Nggak ada wayang jam 2 berhenti. Ada juga 1:30 kali. Ya, baik. Mau dibawa pasukan para dewa, tarik mundur pada diri kau segera, segera. Tunggu, Gatot Kaca. Yang bakal datang lagi biar pada bisa mundurnya Panji Narada bukan balik ke kayangan tapi langsung menuju ke Madukara di hadapan Arjuna Satria Panengah Pandawa. Tunda keadaan negara Pringgandani kita ceritakan nyatanya sampainya Panji Narada di hadapan Arjuna Satria Panengah Pandawa. Arjuna, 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 ya terima kasih Eyang mau datang ini ke Madukara, ada apa Eyang? Nggak disangka si Gatot Kaca jangan lagi sifatnya nama dewa kalipun tujuh dewa juga udah berani dilawan pada si Gatot Kaca. Padahal Gatot Kaca punya kegagahan, punya kesaktian dari dewa. Nggak disangka, nggak disangka, nggak disangka Gatot Kaca kudu lawan. Ialah sendiri yang cuma Arjuna yang bisa ngasih pelajaran pada si Gatot Kaca Satria Pringgandani. Cilaka, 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 cilaka. Itu memangnya dari apa sebab ku berani-berani Gatot Kaca melawan dewa. Dewa bukan berarti nggak bisa ngalahin Gatot Kaca, cuma dewa tuh masih ngargain sama Pandawa. Coba kalau sampai kejadian Gatot Kaca ditangkap, dipegang terus direbus, dah. Tentu Pandawa Lima bakal nonton ke kayangan jagat Suralaya. Itu memang persoalannya apa? Kalau diceritain mah panjang. Jangan panjang-panjang gitu. Kayangan jagat Suralaya terserang penyakit yang segede-gedenya penyakit. Ini mah penyakit yang di kayangan lebih dahsyat daripada COVID-19. Pagi dia kena penyakit, nggak nungguin sore, siang udah kaku. Nah, coba kalau udah kaku penyakit. Coba siang-siang kaku, deh. Ayam berontak, ayam iya. Terus? Oh enggak. Ayam berontak, ayam iya. Terus? Ayam berontak. Oh eda, panjat topeng. Pantes panjat topeng mah punya. Panjat topeng mah paling banyolan yang merujak bunik setulung cetok. Ngebok lancang di kunaren. Punya bini, oh enggak setulung cetok. Ngebok lancang di kunaren. Salah itu ya. Kalau yang benerin ya, mana ini di YouTube. Tadi kan saya kok begitu begini. Mau diterusin takut nanti YouTube-nya anjir. Oh jadi di kayangan teh keserang penyakit segede-gede penyakit yang atas petunjuk dari suara tanpa ada rupa kentut is. Ini ngomong serius, jadi apa? Serius. Orang-orang mewayang Arjuna nggak ada yang banyol ini lagi dewa. Ya suara nggak ada rupa apa coba kalau bukan itu? Iya. Bisa waras dewa yang kena penyakit, yang waras nggak bakal kena penyakit asal minum rendeman air baju dodot Antakusuma. Rendeman baju dongdot. Bukan baju dongdot. Baju Antakusuma. Baju dongdot. Jadi itu teh baju nggak dikasih, malah Gatot Kaca. Siapa hajinya bakal datang gak bakal dihargain pada Gatot Kaca. Itu teh bakal dikasih. Ya kalau gitu nanti saya minta Eyang tenang, Eyang tunggu aja di kayangan jagat Suralaya. Jadi Eyang gak ngilu. Iya selain nama Arjuna ya gak apa-apa dah. Emang aja enaknya kalau kita punya murid kayak begitu mah. Iya. Murid yang jalan sendiri. Nanti kesukaan Arjuna, umpama Arjuna datang ke kayangan, udah disiapin sari akar cakucing. Sama sapralila. Enggak tuh yang kalau gitu yang permisi ditunggu kedatangan Arjuna di kayangan jagat Suralaya. Serahkan pada Arjuna soal baju Antakusuma. Siap. Bakal dipaksa itu baju pada Arjuna. Tunggal Arjuna belum sampai di hadapan Nyatanya Gatotkaca. Kita ceritakan di Tegal Karang Tumaritis, Kilora Semar Badanaya Cepot Dawala Malat Kareng kejatuhan Perbakesa yang dibuang pada dewa. Ada apa sih Pak? Malam-malam orang-orang pada tidur, bapak malah lagi jam. Ganggu bener dah. Jangan enak tenang di Tegal Karang Tumaritis. Lah sendiri bapak sedikit banyak junjungan kita, juragan kita Gatotkaca bakal dapat ujian, bakal dapat cobaan. Maksud bapak, apa salahnya kita datang ke negara Pringgadani? Surut mana malam negara Pringgadani, mana nggak ada ojek begini hari, nyarap dulu ya tuh Pak. Ikan ayam tadi guru nanget-nangetin dicampur udah habis. Nenek-nenek lagi nyangin dalam mana? Nenek-nenek lagi nyangin dalam mana? Nah itu Ucus daleman. Ya nenek-nenek nyangin daleman. Iya. Ampela. Pantes boro-boro Jakarta Fair, ape Lebaran Bekasi kita gede aja. Buat gak disambat bisa kita sama Lebaran DKI. Lebaran Bekasi gak aja. Kalau kita orang Bekasi giliran aja acara di Jakarta, ke bawah. Reng, ada apa sih kamu? Dipanggil mau bapak Reng. Kini ku telah kembali padamu lagi setelah lama kau tinggal pergi. Oh, nyanyi. Itu lagu pop kesukaan bapak. Bukan pop, itu dangdut Pak. Jauh ku berjalan terus nggak nyampe, terus nyampenya di sini. Perjalanan ini sungguh sangat menyedihkan. Coba kita bertanya pada rumput yang bergoyang. Dereng. Apa ya? Udah. Cepot mana cepot? Ayah naon abah? Si cepot. Jatuhnya Perbakesa di hadapan Ki Lurah Semar Badranaya. Awas ya. Dari mundur ada jatuh. Mana telah mundur. Apa mundur aja boleh. Tobat. Kita percaya sama ilmu bapak tuh. Jatuh sih ada yang duduk-dudukan gitu. Ya, jatuh mah biasanya panggung. Ini mah. Ada apa juragan? Ira saperbakesa kudu Kakang Semar yang turun tangan. Itu emang ada apa? Gatot Kaca bajunya bakal dipaksa pada dewa mau dibawa ke kayangan jagat Suralaya. Itu bisa dibawa ke kayangan itu emang dari apa sebab juragan? Katanya di kayangan terserang penyakit yang segede-gedenya penyakit. Yang waras bisa jadi.